kana ti gari ti kpɛri yili maa, yi bi mi ni ka n su yili maa. Ti kana ti kpɛri lala. Yi bi nya ni ʒi kpɛ. Ha? Yi ni nya ka ko piɛla ti be a ni. Ti di mimi ni bia ka ti kana ka di pa bia. Ti sa deei lahibali a ni chaŋ ti yɛli a tuzo Kumo naa ka yi liri guma naa ka bi gbaai lahibali shɛm. Di kanina ka ti kana ŋɔ maa ti di mimi ni bia n-nyɛ a. Amaa ti ni kana a kɔb piɛla ŋɔ zuɣu ka di pa kɔb piɛla maa ni ko chɛri saɣimi m-pa kuɣu ŋɔ zuɣu ka ŋmali li. Andati, chaɣ ti zaŋ marafanim maa tonto o nyɔɣu ni. A bi nya ti nyari ka o niŋdi shɛm. Amaa ti chɛli amaa a yi ti ni kana maa ti zaŋla saɣisigu din bi yoli n-zaŋ a ti zaŋ tira ti yi ti lahi labina kpɛŋŋo di mini a kɔb piɛla maa zaa a ni dɔni nandahima duu din beni ka ti mali tiri a m-bala maa di di zaŋ marafa ti o di di garig o shɛli di cham ka chɛ o di chamiya. N tɛha yi ku chani gindi tiŋ ninkura beni n tɛha ni a zaŋ malifa ŋme n-chɛrisi ma maa ka be Di wum ni yɛligu. Yi bɔrimi ni yi so salahi kana kpe yi ni baŋ ni binshɛɣu beni ni binshɛɣu yi do wuntaŋ so n-dom ti ʒi mahim ka n yɛl so lala n-nyɛ ma. Anda. Chɛliya. Hey. Alikauli n-nyɛ li to amaa o ni yɔri fu shɛli maa ti yi ti labina kpe ŋɔ ka di nyɛla yɛtɔɣa gaŋ maa zuɣu n-labisi ti na a ni baŋ ni shɛli yi do maa shɛli do wuntaŋ n-guli li ti chamiya. Alaafee ka pa alaafee chɛmchɛm maa daliri di dola a ni tum tuun shɛli maa di ŋmana Di nyɛ dini? bi nyama. A puo daadam. Di bi nyama. Din bɛ yaa a chiri ma ni ku zali a ma laa ka n ʒiya n paya ŋun lee labi nyaanga ni ku zali a ma laa ka n ʒiya n yɛri maa guma naa yɛn ka n chani maa yi baŋ ni n nyɛla dabba yin paai mana nimaani nti yɛn yi yɛltɔɣa shɛli maa n nyɛ din yɛn niŋ a n chani maa paai ma ni bini kɔɣu ni o nya nyini bini kɔɣu n dan nya m mini a yiŋ tabila taba shaawara din ka a zaŋna ti mali ma a bi niŋ ma shaawara shɛli do chɛma a nyɛla a tuuna ti yiŋɔ din ŋmala buta zuɣu maa ka ni nyɛli Domin a ʒili shɛli din yɛn be ti ti mini o sunsuuni ŋun zaŋ li yɛli ba. A bɔhi ka o pun bi yɛli li. O zaŋ li yɛli buɣilana o. A yɛn sim o na, ŋuna a fiɛbi n yɛn tuhi tiŋa. Kom biɛli tɛhi kuli bi mali nyin ŋuna boo ti yɛm bɔŋɔ nyini bɔndali ka a pun kpa bɔndali ka yi pun kpe duu ti ŋmiri ti taba bɔ Ii, n dali n yiri tuma duu m-bala ka a zaŋ o kpe ti ŋmiri ti o. Paɣa maa gba pun varila lala, maa gba pun varila lala. Chami, chami ti su kom. Man ni di yɛn yɛli ya shɛm maa yaa, di je daɣu. Chami, chami. Ni bo na kpa kpaŋ maa, di nyaŋ bi tiri ma jilima, m bihi lan boli ba. To chamiya, chami ti su. N dali, a ni saɣi lan yɛli ti ma ŋɔ. Paɣa maa gba ku varimi, o gba varimi. Judas, a ni ŋun kpɛna zɔŋ maa ni maa, di be wula? Ashee ka daa ku be zɔŋ maa n-diri nyaɣ. La nyaɣ m-be zɔŋ maa ni. Nyama, a ku be di ŋuni yaa, a kpɛhi o kpɛbu. Ka wula n-lan bala lala? Oi, a wum malifa maa ni kum shɛm? Ka ka a kukoli n-luri ka a gɔn yirigiri shɛm maa? Ii! Ai, kai! A bi mi a di ŋmɛri luɣ shɛli polo? N lee mi din ŋmɛri luɣ shɛli polo. Bɛ sa pun bi liri ti mi, ka di ti lahi nyɛ ban lahi liri na maa yaha. Ti chaɣ nya Yawa n-dani o daa bi chaŋ ti zaŋ o tizɔri. Ka gbaŋ lan mi chaŋ ti zaŋ tamali wɔɣiri maa na ni bɛ chaŋ ti daŋ niŋ wula ŋmɛnkuo. Ayi bɛ ŋmɛnkuo yɛla ba di bi naam maa. To di saha nyɛ tin beni ŋɔ maa yaa, a ti ka zɔŋ ni ka marafa ŋmɛra a pula yaɣa ayi, di pa dee nayili ka di ŋmɛra, naɣa dee dee di yuli m ba n-dani yiŋ ka di ŋmɛra. To din beni m-bala m ba n-dani yiŋ ka marafa maa ŋmɛra, man kuli nyɛla din be ka ʒiya ŋɔ. O di ŋɔ pali n-nyɛ li, bɛ luhi ma di nyɛla ŋɔ bɛ luhi m-bɔri. Ayo bɛ yi naai o ba kali maa di bi naam maa. Amaa man ni di bɔri shɛm, man yi di be zɔŋ ni ka bɛ yɛn chaŋ. Man na yɛbiri zaŋ a chiri pahi chaŋ. A chiri ŋɔ. Kula ti daa chiri ŋɔ ŋun guuri maa binshɛɣu ni ku niŋ ku man yi na bi mi o hali. Man ku mi ni tamali wɔɣiri ŋɔ maa bɛ ku kpe nimaani ŋɔ bɛ yɛn nyɛ suhudoo. Ya. To di zoya din beni m-bala. Din ŋɔ din niŋ di ni niŋ ka tari naan so. Chaŋ maa nasara yɛn niŋ bɛ bi kpɛri shɛli ka di mahi. Yaa man daa nyɛ ba. A ni nyɛ zoma o bɔɣu a ni baŋ ni o kpɛ shɛli. Silibɔna, nyini m-bala. Hey man. Silibɔna, nyini m-bala. Mani ye. Silibɔna, a di a maŋ zualinsi. A di a maŋ zualinsi. Ni di nyɛ di. Se! A pɔti na ku yo a suuna binkɔbigu samli. A ba shiri ku di wahala dɔɣa, ka di wahala ti kali ŋɔ ŋ-ŋɔ. N di wahala ka o ni di wahala kali ŋɔ zuɣu shɛm ŋɔ. Ka ti ŋmaligi naagi ka a yiɣisina ni a ti zani o zaashee ka ti chani tum tuun shɛŋa a ni tumdi ŋɔ. A nyo a yɛn yɔri a suuna biŋkɔbigu samli maa? Eh? Oi, yi tɔɣi bɔŋ zoba ti niŋ shɛm. O ku niŋla alibarika. Oi, n yab sunʒɛri ŋun dɔni tiŋ ka gbaaga. N yab wungɔŋ ŋun nyɛ a ni niŋdi shɛli maa zaa. A ku niŋ alibarika. Ah! Ko shɛli beni ka yino ku niŋ alibarika ŋ-ŋɔ maa ka o niŋda. Dama n zaŋ a mi nini tiɣi ka n zaŋ a ka ti chaŋ ti do yiŋa ka ti ti ʒini di alizama binshɛɣukam din beni ka a kuna zaŋ li chaŋ ti yɛli ni di di shɛba daalizama maa ka di kpalim nimaani maa bahila yoli maa. N bahila yoli ka ʒiya ŋɔ maa. Wulana. A ti ku paai ka a ni paai shɛm ŋɔ ka di ku lan niŋ a yɛda. Dee a mini ba n-dani. Ka daa yɛn ku kana ka Gumana naa zo ʒi kpe ka daa dabiɛm bi maliya ka yi ni tooi ku ʒini di fiila ka mi ni din paagi o. Ŋuna n-nyɛ Gumana. Ka mi ni din paagi o ka n ʒe ŋɔ ka yi ku tooi zo n-suhi ka n yiɣisi na ka yi yɛli. Buɣilan be Gumana! Buɣilan be Gumana! Ti ka Gumana! Ŋun ti o Gumana yili. Ŋun ti o Gumana yili. Judas! Ŋun ti o Gumana. Judas, a bi yɛli ka bannim be zuɣu ni kaman yi kana ŋɔ ti nya ni ti chɛ ka bɛ lirigi wulan gbahi o. N mali shili. Man shili bemi, n shili biya, ka naazo n shili biya. Yi ni zaŋ shɛli paagi m ba n dani ka o bi ku so maa, zaŋ ya li na. Naazo. Chɛli di paai ma na. Wumda. Chɛ wula na. Tɔ, ka so yɛn yɛli ya ŋɔ? Ka so yɛn yɛli ma, yi nimbansili, yi nyɛli. O nimbili yɛn nya, ka so yɛn yɛli. Yi ba, yi gba ni nyɛli. M ba n dani. Din paai de Ti chɛmi, ti kuli ma. A nya n zo ŋɔ. Din paai guma na. Ai. A yi tahili ti to a daŋ ma mi. N zɔr o mi. To, n wumiya. N zɔr o mi. Di yɛn paagi o mi ka ŋun yɛn tahili, di yɛn paagi o mi. Di yɛn paagi o mi bi zɔr o. Yi zaŋ ti to yi daŋ ma mi di paai yi nyihi o mi. To. Chɛ ka di paagi o, n zɔr o mi. Saha ŋɔ di tu ni ka n ti tuhi ma soli. Buɣulana Ka ka niŋ ka guma na. n jilima. Suŋɔ buɣulana, biɛɣuni buɣulana, o nyiriga. Ti chɛmi m ba. Bukaata bɔ ka bɛ Ai. Bɛ fali suŋɔ. Ai kuli ti tuhi. Dunia yi nyaaŋa, bɛ saɣi ti yɛli. Judas maa, ka chɛ a nya din niŋ ka a yoli kpɛna zuɣu ŋɔ maa ni maa, nyin bi nya binshɛɣu din tum ka a daa beni piligi piligi maa, n di nya din beni. A ti niŋ kpɛna zuɣu ŋɔ maa ti nya binshɛɣu niŋ maa, di niŋla man daa naa sani. Naa zuɣu a yi yɛri yɛtɔɣ shɛŋa din viɛla pam. Man mira ŋɔ daŋ yaŋ ŋɔ nyɛ yaŋ tiŋ bia. Nyin lee yi shɛli polo na ti di naa zuɣu tali nyin yi yɛri ni man noli kpɛna zuɣu ŋɔ, di yɛrila a yɛtɔɣa. Din bi lee daŋ nyin zuɣu maa ni ka a ti booni ma deei sana. M bi bɔrila a yɛtɔɣa maa. Di chɛbu ka ti yiɣisi ti suhu ka a gba mi lahi yiɣisi ti O suhu. Judas, man ka bɛ da zɔŋ ni. Man ka bɛ da zɔŋ ni. A ka ka nya wula ni ka ti yɛli shɛli la. A ti ni chaŋ ni chaŋ guma naa yɛn yɛn leei wula yɛtɔɣili maa. Wula ni di kana ka a mi lahi ti tɔhi shɛm. Nazo a kpɛna nyaŋa pa chama. Nyama nazo dari chama. Chama chama. A nyo ka na yɛtɔɣa shɛli maa mali. Ni wula. Di ka taali. Bɛ ka bɛ ka ti de n kuma suli ŋɔ ka a mi lahi ʒiya kuri ma suli. Bɛ ni daai na zuɣu a a a yaɣa din nyɛ soli ti deei n-kpe nayili maa. Kulana! Yidana! A ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, n tibili tarigili bi wumbu, labiya ka n wum! Yidana! Chandi chaŋya paabu paaya amaa kom maa bɔriya. Yidana! Din paai bɛ ni ŋme marafa shɛli maa man na ʒi n-wum li. laa zuɣu ma daa ku deegi a wulani ma daa ku mila gungɔŋ biebu zuɣu wulani ka a pii ma shee to ŋmɛbu zuɣu ka a pii ma wulani a guli deebu dali wula ka n daa bɔha Ya yi ti bi dihi ka bola a saɣi ka a saɣi n naai ti ya lan yina ka ya ya yina a yina ka ya ni ii Yidana man daa tahila guŋguŋ biigu yimna ka a ni yina maa. Di daa pun kaman baŋ ni tom nyɛbu tom nyɛbu yimna maa mana maa ko zaɣi ehe. Manji. To pumpɔŋɔ Buŋ gbaai buŋ, buŋ ka kpaabu. M bila yɛn kpe duu. Oi! Cham ka ti chaŋ. Cham ka ti chaŋ! Ya. Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu Gumana yili nam ŋɔ woi di zali ti zaa Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu. A nyɛ nyini to zuŋɔ a ka pupalim maa. Chɛ naala palibu. Kamara n daa yɛri saha kam di bi kula niŋ yaha di bi kula niŋ yaha di mi malifa nim maa dari ki gbubi maa ka malifa dari n bala maa dan dari ŋɔ ku bukaata A chɛ a mina o bɛ yɔŋ nyɔŋɔ dɛn maa fama kpɛŋɔ ka nyɛ o daɣu ŋɔ nyɛma daɣu dari n bala ka di nyɛma Kpɛma n ba maa ka to ŋmana wa ku dina ka bukaata ka di dam maa ke gbubi maa ka mali dunia ma maa bɛ dunia ma naa dan bɛ nya di ma ni binshɛɣu ka yi gbubi binshɛɣu maa A chiri nyɔŋɔ Ka gba ti yiŋ gba ŋuni n gabili ka ti na mali wɛlisi n chɛmi ka chɛ A nyɛ nyini a naba nya chɛmi a dabisili ni pali. Nyaan yim naa ayo n shi ku niŋ ka goma naa niŋ shɛm maa lala maa di viɛla domi o ni chiri ku n zaŋ naazo n pa lebu simbu maa maa di bi niŋ din ʒiya ŋɔ sani n nyɛ o ka o yuli kpɛna zɔŋ maa ni ka ti zaŋ naazo tali maa n zaŋ ti o zuŋɔ ka naa nintuɣu hali n gariti ban pun be o sani. Din ʒiya ŋɔ, mani n-gari tooni m-pahi a zuɣu ka ti zo n-gili wahala n-kani ka ti bi niŋ li hal ka a ti deei goma ni a yuli ŋɔ, ka zuŋɔ kaman ti lan pa so ka o pa zaŋdi o kpalaŋ zuli n-chaŋ ti gbuni naa zuɣu ka di pa taali. A nya o ni niŋ shɛm maa, di viɛla. A ni kul lihiri Naya n-lihiri goma naa. N tɔbu n daa ʒiya o daa naan diri binshɛŋa o daa naan diri binkpɛma a ku lihi o biɛhigu o chɛli kpɛm pam ka o nyɛ bin ʒiɛ ka o ni bin piɛlli bee ka o nyɛ bin sabinli ka o ni bin piɛlli shee suɣuri Ka alaafee. Ka alaafee. M ba wulana, a bi mali. Yaa bi mali. Nyin ninkurigu ŋɔ ka a baŋ ni ti ka yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni bee ni ti kani ka bo niriba ka bɛ chaŋ ti lɔri ti yiŋ ŋɔ. A mali yaa? Maa bi mali. M ba wula wuɣi ka a maŋ ʒini na ka n yɛl a yɛtɔɣa, ka zaŋ a maŋ dali zom paɣa. Chɛl o ka yɛli ma ka o yɛli ma a ni mali shɛli. Ka a daa bɔri nyin fiila ka o zaŋ o m ba wula na, yaa n-chɛ ka bɛ chaŋ ti lɔri ti yiŋnim maa? A mali yaa? A wuhimi ni n ka yiŋa, guma ni a gba ka yiŋa, ka tum tuun shɛli a ni tum maa. Biɛŋɔ, a ni a niŋ shɛm maa di viɛla. Yaa a niŋ shɛm maa di viɛla. Nyin ninkurigu ŋɔ, di bi simdi ni a niŋ lala. Kpɛŋɔ ka a shiri ka ti yim naa ka a lihi ti bahi mɔri la ka laɣisi bihi ka bɛ chaŋ ti tum ti tuun shɛli bɛ ni tum a mali yaa? A yɛrila shɛli m ma o maliya bee bɛ maliya wula chɛ ka n yɛli la ma bandi bɔri shɛm m-bala bɛ ni bɔri shɛli m-bala ka n lee bɔri ni wula m-baŋ yaa Ni jaŋ kuro n-yi ka yiŋa, ka jaŋgbarigu bee duu tɔri dɔŋ. Di zuɣu yɛn basami ka baŋ yaa wulana zuŋɔ dabisili ŋɔ ni man guma naa mani n-ka yiŋa ka yi zaŋ lala nachimba ŋɔ maa na ka bɛ ti tum tuun shɛli bɛ ni tum ŋɔ. N yi di beni, di naan ku tooi buɣisi daa shɛli kam. Di di yɛn kuma mi puhi yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka chɛ kpe ninvuɣ shɛb ban nyɛ ti dimnim puuni yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. N naa bi gba n-tabili bɛ mini bɛ balibu. N daa niŋ li Yawɛ tiŋgbani ŋɔ ni. Bɔhi ninvuɣ shɛb bɛn daa kana ti liri ti la, ka bɛ tɔɣisi binshɛɣu din daa niŋ. Bidib shɛb bɛn daa kana nti liri ti la, bɔhima ka bɛ yɛl a binshɛɣu din daa niŋ dindali. Tandi n-ʒiya ŋɔ, bɛ ni daa liri ti nuzaa ŋɔ di daa toorila buɣim. Ka nudirigu ŋɔ ka di toori buɣim ka lala n-daa niŋ. Kumana, maŋ o maŋmaŋa ka o mi li kaman yɛn yi ka bidibigim beni ni o liri ma n-guma naa ŋun ʒiya ŋɔ. Di tooi be a ya ka o be zuɣusaa tiŋa. To n yɛn yɛl o mi nyɛ wulana. Chɛliya ka binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, marafa shɛli din ŋme zuŋɔ dabisi ŋɔ maa ka di zani tariga. M bi lahi bɔri ni marafa ka di kum ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni luɣ shɛli. Dama man ni kana ti deei guma nayi guma ŋɔ maa yaa ya ŋɔ ni lɛbi ya ŋɔ naa ŋɔ maa marafa ŋmɛri yiriŋyiriŋ ku lahi deei li kuli mali ku wɔra ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Dama m pa natɔɣifu, m pa ninvuɣ tɔɣifu. Na ŋuni maa n-daa nyɛ o natɔɣifu yaa n-ʒiya ka shɛli yɛlibu ka zɔri dabiɛm ka bɛ yi dam biɛla malifa kum kpe malifa kum kpe malifa kum kpe amaa mani n-ʒe a mali o yaa yaa ku deei li daa shɛli kam malifa yi lahi kum yiŋɔ luɣ shɛli Naawuni zuɣu ni boli di lan ti tooi ti ka zaŋ o shɛm ni niŋ li yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka di mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. M ba wulana, m bɔrimi ni n yɛl a, man sanʒiɛ. Yi yi ŋɔ kpambaliba maa zaa bɛ ku chɛnya ti ma sanʒiɛ wuntaŋ ku lu. Ka wula ka yi mɔr o? Wula ka yi mɔr o? Yi bi mi ni m bɔrila biɛhigu malibu tiŋgbani ŋɔ ni di mahi ka ti zaa beni. Ka wula ka yi yihiri n zuɣu na m-bɔri ni yi naai ma n zuliya zaa? Bɛ bi bɔri maligu! Ban bɔŋɔ yaa, bɛ bi bɔri maligu! M ba wula n yɛn yɛl a mi? Ni sasaŋdarinim m-bala. Ban zaa be yaɣ shɛli polo yi ni bɔri ni ti biɛhi ti niŋ ti dundoli ŋɔ maa ku zani naba ayi zuɣu maa, yɛlim ba. Niŋ kana ti paagi wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ n-zaŋ lahibali ti a. Nir pindi man sanʒiɛ yi ku nya ŋun yɛn ti ʒini nam ŋɔ maa ni. M ma ŋɔ yaa, yɛla maa ni paai shɛm maa, chɛli yɛlli kam yaa, ka ŋubili wulana. A nina mɔhi ma tɔi ka a valli na. Zaŋ wula yaa, ŋubo, ka mi ŋub a chiri mini o nyaaŋa ni ban kam kpalim, ka biɛhigu maa mali. Shɛli yi bi saɣim yaa, shɛli bee mali. Shɛli yi saɣim ka shɛli mali. Din biɛni m-bala. Mani nyɛ yiŋɔ naa yi yuri ka je mani nyɛ yiŋɔ lana. Naawuni saligu yaa di ku tahi zaa. Di bɔri ka je yaa mani nyɛ yiŋɔ lana. Di zo saɣi ya tima ka doli ma zaa m-bala. Bɛ ku saɣi ti yaa nyini, bɛ bi lahi saɣi ti yaa nyini. Mani yi bɔri yaa ka yi yi yiŋɔ ŋun je naa ni nyɛbu ŋun pam o nini ka naa gari o. Gbaŋlana doli ka lee ni yɛli shɛli ka chɛ suhuyubu. A dirila dulan yili, a yi piligi bu dɔhi naan tu ni o dii gumana yili. A bi dii dulan yili ka bɔri ni a yaɣi na ti dii gumana yili, din ku tooi niŋ bala, gbaŋlana. nyama boo? A nya ʒi shɛŋa zaa ha a ŋmari ma maa, man ku mimi. Dahin shɛli a ni daa yɛri ma yɛtɔɣa ka yɛn ni n zaŋ n suɣiri la, ka n daa yɛl a, Ya ii, man ku mi ŋun chɛ ka binshɛɣukam zaa niŋdi maa, nyini ka n daa yɛri maa, a ni nyɛ biŋkɔbigu zuɣu ka daa bi baŋ maa. Bɛ ni daa yɛn mali kuli maa, ka n yɛl a, Chɛ ka ti zaŋ bihi maa kuna, dama bɛ na pɔra. Ka a yɛli ni, Aai, yi ni kpalim tiŋ maa ni, domi a bia nyɛ bidibbil zuɣu bɛ yi zaŋ o ʒili gbaŋ maa, o ni di guma na, ka a lɛbi gbaŋ la m ma zuɣu bee ka laa? To bia maa, a bia maa yɛla yi ka a suhu ni, m ma ŋun ŋuna man bia maa yɛla di be n suhu ni, dama yuŋ ni paagi m bi gbihira, amaa nyin ŋun ŋuna yuŋ ni ku paai, a kul daala a gbina m-bahi n-ŋmɛri ma biɛfom bihi ka n kɔŋ dihibu, ka she je tali m-bɔŋɔ. Dali ŋuna ka a dii yaa kuna nti ŋma ma ʒiri ni bɛ yɛli ni bihi maa bi be bɛ nyɛvili ni bɛ niŋ bimbɔnnima shee je tali. A ni baŋ a ni ŋmari so ʒiri. Hey, nyini muna, muna, fama a noli. Fama a noli. Di a nya n ku be yili ŋɔ n ku niŋdi n ku mirisi ma hali n ku mirisi ma n chani ni a ti tabili dikpuni maa. Naawuni zuɣu n ku lan deei li. N ku lan deei li. Naawuni zuɣu yɛlim ma ka a nya. A nya n ku be n ku ŋahiri ma ŋahi shɛŋa maa zaa di paya m bi mila di gbunni. N ku mila di zaa gbiriri domi ti zaana ka suhudoo zuɣu. Di zuɣu ka n shina ka a nya zuŋɔ Naawuni zuɣu a yi yɛli ma, a yi yɛli ma, a ni baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Bimbo, ni ŋun ni baŋ? Nyini. Naawuni zuɣu doo yili zuɣu, doo yili zuɣu a pɔri a tooi fa ma. Ŋuna to bum ma. A tooi fa ma, doo yili zuɣu a tooi fa ma. A tooi fa ma. Bum ma. Ni bua, ni bua. Guma naa yili nam ŋɔ di gari ti garibu Guma naa yili nam ŋɔ woi di zali ti zaa Guma naa yili nam ŋɔ di gari ti garibu Guma naa yili nam ŋɔ woi Ni ʒi kuɣu ŋɔ maa zuɣu ka a mi gba du n-ʒiya ŋɔ maa. A mi dirila ya ŋɔ bee? Aai. Ka o shee ʒini tiŋa. Yaa shee ʒini tiŋa, lala ka n yɛri a maa. Ka o ʒi tiŋ maa. Din tu ni kpambali ʒini shɛm ka a ʒini ŋɔ maa. Amaa so kani ni naa ʒi kuɣu zuɣu ka nyɛ nyin kpambala ka a gba kana ti zaŋ a maŋ n-ʒi saɣ o. Ti mi kpambali shɛm m-bala. A ʒi a naa tooni. Wa ka a mali karimbaani la? Chama. Wula ka yɛla ti ku chɛ niriba ŋɔ wari man sain ka a gba ku bɛni tumdi dee kamani dee a bi mila a zuɣu ni a naba shee la. Ti yi yaa chaŋ nayili maa ka a ti yɛn ŋmɛ marafa maa ka zaŋ tiri zuɣusaa ŋmɛ Naawuni ni bɔha sokam zaa ŋun be nayili maa ti ni chaŋ nayili tɛm kuya bɛ zaa. Bo m-be ka n wumda marafa kumsi maa? Ja! Ja gba ka Ŋmanila yiŋ polo ka di kumdi. Yiŋ polo ka di kumdi. Oi! A wumya? Hey, Talina! Na. Yiŋ polo ka di kumdi. N wumdi li la. N gba nyɛla. N gba nyɛla. N gba nyɛla. Na, ka wula ka chɛ n gba. Yiŋ polo nim bala, ba nim bala. Ban nyɛ ba nima yaŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Wa! Wa! Ee, nyɛma. Amaa chaŋ. Ma. N wumli ma. Ee, yiŋ polo mi ka di kumdi ma. Yiŋ polo. Yiŋ polo. Chilibilana bɛ ni gu maa bɛ gu chaŋ gbaŋlan yiŋa shɛli ti ku ŋmɛ n-kari gbaŋlan yiŋa din pala din daa niŋ maa din lan niŋ di zuɣu ti chaŋ. Achere. Ni wula. Eh! Kai! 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 Kai ba. Yawan kumban gunyama. Yawan kumban gunyama. N pa go sarigo ni wula. Achiri wula. Achiri. Gole kani. N ba shɛla. To yɛli n ti niŋ ai. Gole kani. Achiri. Jɛnba kan. Chibi lana. Wai. O nya fa yili maa. Achiri. Bembe. Din ku bembe ka bɛ ka ti lu bom n lu bom lu bom n ti bi nyari soli ka chiri teeri ni bom. Kai. Kwa. Eh, Achiri. A ni ti tiŋ tama. Takajiri nya gbaŋlana ŋun zaɣibili nyirimbili ŋɔ. O nyɛ ŋuni? N ti tooi ti kana n ti ŋmɛ hihiya yili maa ni. Bia ŋɔ dan tooi gbubi marafa gba. Wa daba la! To n yɛn chami kpe baŋ ni ŋun gbaŋlana yaa o ni kɔhiri shɛli man bi dari li. Man mi bi suhuri bia gbuna n chanda. Ŋun gbaŋlana yaa o nyɛla zaɣibili nirimbili ŋɔ n tabi man doli. O ku tooi kpɛhi ma nini, o ku tooi mo ma n yi chɛ yɛli o n yaannim ni dɔriti ka gbaai ma. N yi chɛ yɛli o n ba ŋun dɔriti ka gbaai ma. Dindana, dindana, dindana. M ma. N bɔrimi ni a zaŋ ba ka yi chaŋ ti kpe yili maa. Nyin daa yi baŋ ni a mɔɣila m bihili ŋɔ, nyin ka pa sheege, zaŋ ba chaŋ ti kpe yili maa. Pa sheege n-nyɛ ma m ma. Nazo, tim ma marafa. Chief! Gumana. Yulimi ti. Mini last killer tinim n zaya maa. Tinim daa pun chaŋ ti ŋme n-deei yili maa, ka laɣim bihi ka a zaŋ zaŋ ti na kpe. Tinim lahi labisa n-chaŋ ti ŋme n-deei yili maa. Dinzuɣu sɔŋmi marafa maa. Sɔŋmi marafa maa first. Kaya yi Dagbam yaa ni bɔri chapati n-chɛ ti paai shii bihi ka bɛ baŋ ni doo bi nya o to yɛli ka di bara nti nya o dori taɣisinli ka bɛ baŋ. Sashi, a suhu maa ni yiɣisi shɛm maa, ti mini a zaa chani duu. Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu Gumana yili nam ŋɔ wai di zali ti zaa Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu Gumana yili nam ŋɔ wai di zali ti zaa Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu Gumana yili nam ŋɔ wai di zali ti zaa Baŋla pola ti niŋ gabi Gumana yili nam ŋɔ din chihiri m-bala Baŋlana doli ka lee ni yɛli shɛli ka chɛ suhuyubu A dirila dulan yili a yi piligi bu dɔhi na n-tu ni o di Gumana yili A bi di dulan yili ka bɔri ni a yaɣi na ti di Gumana yili din ku tooi niŋ bala Gbaŋlana wummi ka li kpambi ni yɛli shɛli ma dini tuhi Di tam na birigi tiŋgbana din diya Di tam na birigi namgbana din diya Di tam na birigi kpiimbu ŋɔ bingbaaga Di tam na birigi namgbana din diya Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu Gumana yili nam ŋɔ wai di zali ti zaa Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu Gumana yili nam ŋɔ wai di zali ti zaa Gumana yili nam ŋɔ di gari ti garibu.